Come ti chiami? Giorno Guadagnoli Ciao Ciao Qual è il tuo cognome? Grazie Eh, di che colori ce l'hai? Guarda Gli occhi? Casa Brava Poi... Poi cosa ne so chiedere Di che colori sei di pelle? Eh, non so Brava Poi... Di che colori ce l'hai? La maglietta Ehm... Grazie Brava Ehm... Come ce l'hai le maniche? Ehm... Bianco Brava Ehm... Come ce l'hai i denti? Bianco Brava Il lato? Ehm... Bianco Ehm... Tu... Ehm... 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 Poi bossa Il lato